Formandu na'in 19 partisipa formasaun administrasaun finansas durante fulan tolu no taka ho semináriu. Formasaun administrasaun finansas organiza husi Fundasaun Parseiru Dezenvolvimentu Timor-Leste. Entretantu, semináriu ne'e hala'o sesta-feira semana kotuk iha Dili, ho tema Susesu la mai hanesan milagre, maibé susesu mai husi prosesu. Diretór Ezekutivu Sanso do Rego hateten, semináriu ne'e atu eleva sira-nia koñesimentu, kapasidade, mentalidade, hodi hametin matéria ne'ebé formandu sira hetan durante fulan tolu iha prosesu formasaun. Husi semináriu ne'e atu eleva, atu hatene sira-nia koñesimentu durante fulan tolu nia laran. Entaun, ho ida-ne'e maka ami organiza prepara semináriu, oinsá para júri sira mai fó avalia ba sira sira-nia prosesu durante fulan tolu ne'e, atu ne'ebé hatene tuir sira-nia kapasidade ne'e. Ida-ne'e maka organizasaun nia prepara para sira hatene. Iha fatin hanesan, Mateus Lopo hanesan júri hateten, iha prosesu aprezentasaun ne'e ho tópiku diferente, atu avalia sira-nia matéria, métodu no maneira. Entaun, husi aprezentasaun ohin ne'e, buat tolu mak ami haree, buat tolu mak ami avalia. Ida mak ita avalia ba sira-nia matéria, segundu ba sira-nia métodu, terseiru maka sira-nia maneira. Entaun, iha métodu ne'e, iha prosesu ualu mak ita haree iha ne'ebá. Primeiru maka sira-nia konseitu matéria. Depois, iha matéria mós ita haree ba sira-nia iha definisaun ka lae, define ba tópiku ne'e ka lae, sira iha esplikasaun ka lae, sira iha ezemplu ka lae, sira iha faktus ka lae, sira iha evidénsia ka lae. Depois, iha sistema hakerek ne'e mós, ita haree ba sira-nia sistema oinsá bele adapta prosesu akadémiku nian, liuliu iha oinsá bele uza alfabetu, liuliu iha sistema International Phonetics Alphabet, IPA, entaun ita korrije sasán sira-ne'e hotu. Mai fali ba tékniku aprezentasaun, ita haree ba sira-nia oinsá hahú ho introdusaun, oinsá bele hahú ho sira-nia esplikasaun, depois esplikasaun sira remata ho konkluzaun ka lae. Entaun ida-ne'e maneira mak ita haree liu ba sira-nia eyes contact, sira-nia body movement, no sira-nia espresaun sira mak oinsá ko'alia ba. Nia dehan kuaze joven barak mak hakarak esforsu ikus sai susesu. Iha mós joven barak lakohi duni tuir sira-nia mehi, ikus mai arrepende iha sira-nia futuru. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.